Hola, Sería estoy así. con mi primo Esteban, Y aquí haciendo también un entonces, video pues, aquí. intentémoslo, ¿no? Esteban está acá y bueno, vamos a intentar aprender una cosa. No sé cuál, con una bolsa y un palo en una botella. Para que sea como una cosa artificial. Vamos a intentarlo. Teneme esto. No puedo. Tengo Así, tos en grábalo, la- graba tú. Ya estamos grabando los dos. Entonces, tú prendes. ¡Ay, me el picó! foco ¡Me picó! y Esteban, teneme. sueltas Esteban, aquí. tenga. Tengo mi otro celular porque me voy a rascar. Espera, ya está funcionando. Está funcionando la fogata para que nos calentemos. No sé por qué. Tengo tanto frío. El primo, o sea, no va a funcionar. Eso es un ejemplo de lo que no debemos hacer. Ya nos regañaron en el primer día, hoy por la tarde, porque estábamos haciendo una fogata con manuelos. Nos regañaron, no sé. A ver, yo creo que ahora nos van a regañar. ¿Por qué quemaron eso? Ya. ¿A quién le están mandando? Nos estamos grabando Un video por ahí. un video para YouTube. ¿Ya lo regañaron? No. Cuando venga la tía nos A matan. ver, intentemos. Ay, no. Eso Ay, qué rico. Frío. Ay, no, ya me dio frío. Y el boom, boom, boom. No funcionó, ¿no? Bueno, no es. Sí funcionó, sí funcionó. Cayó ahora, mira. Cayó así. Ah, no sé yo también. Ah, se está cayendo para adentro, ¿no? Jamás hagan eso. Pueden prender la casa o como sea. No lo hagan en casas. Solo en patios así normales sí lo pueden hacer. Ajá, jamás lo hagan en casas grandes que son cerradas. Jamás. Bueno, lo que den un like. Vean un like que nos quememos un totazo. Bueno, chao. Espero que le den un like. Sí, denos un like porque intentamos haciendo Que esto. lleguemos a 100 Igual ya se likes y quemó. haremos otro video. Ay, no, todo arregla. Listo. Bueno, chao. Número 1, chao.